Maka sibhala amehlo bangcwele. Nazi ke Thixo imini yakho. Le imini yemini. Obusuku. Ngolo rhatya Thixo wami. Lomhla wama-28 umhla Thixo we-blueprint. Ngomhla Thixo lo we-blueprint ozawuthetha Thixo inhliziyo yakho, utyhile Thixo ingqondo yakho kubantu bakho. Ndiyanikela Thixo ngomzimba wami kuze somanda Thixo wami kuzukise wena namhlanje ngawo. Thatha indawo yakho njengoThixo. All I do for your glory. In Jesus' name, amen. Singahlala phansi bangcwele. Abefundi sibonke abalapha. Onyawo nhle. Isitatanyiswa sikaThixo i-5-fold ministry. Abapostoli, abaprofeti, abavangeli, abelusi nabafundisi. Ibandla lonke likaKristu Yesu. Abasha nabadala, worshippers, mdlalo wathi yemini le athumuse lichame ebantwini. Namhlanje bangcwele sinendaba yokuba sino YouTube efuneka sisubscribe kakhulu kuye esinintroduceayo webandla. Then again ndiyabulisa ke kwabo abasibukeleyo ekhasini lelibandla esintroduceayo nabo abasibukele ku live ke kwindawo ngendawo siyabulisa. Intombi yami yonela uthi le imvuselelo ayifani nezinye. Kunento eyenzekayo kuye eseKapa. I believe ke nabanye abantwana belibandla abasimameleyo baziva besekhaya even if they are in different places in South Africa. Bangcwele namhlanje ndicela kungalalwa. Le nto endizoyithetha apha inhliziyo kaThixo. Ikwayingqondo kaThixo. Izofuna uba uze ungalahleki namhlanje uhambe nami ngelizwi. Uyiphulaphule into endiyithethayo. Uba ngaba awukwazi ukuyiqiqa ngengqondo. Xa seluwedwa ekhaya umoya uzokuqeqisa. IBhayibhile is not an ordinary book. A Bible becomes an ordinary book once there is no Holy Spirit. IBhayibhile is not an ordinary book. IBhayibhile iphefumlelwe nguThixo ngomoya oyingcwele. Akukho ncwadi emhlabeni enokuzilinganiswe neBhayibhile. Kodwa iBhayibhile ilingana yonke ide futhi kwabanye yodlule zezincwadi. Xa lowo uyilesayo engabhaptizwanga ngomoya oyingcwele. Then namhlanje niza kuyiva iBhayibhile kuba ndizoyikhupha ngendlela uThixo angandingafundisa ngayo okokuba iBhayibhile ipower yayo iphi. Ilizwi ngalinye endilukotayo will link nalento endiza kuyenza namhlanje. Ndiphethwe the Constitution of South Africa, Constitution yelizwe lethu nansi ngo-96. Inother Mandela phaa ngaphandle ngumgaqo siseko welizwe lethu lase-South Africa law. Le message kuthiwe is a blueprint message. Izobonakalisa imodel uThixo aza kusebenzisa yona xa ehlangula
1, ekhulula 2, ekhusela 3, exolela 4, esindisa 5, ephilisa 6, esikelela 7. Ibandla lase-South Africa lonke elingumzimba kaKristu kwanelizwe lase-South Africa lonke. So that is why nje ndiphethe ntoni, i-blueprint is a model ezawulandelwa ngabantu baseMzantsi Afrika bonke xa sele kuqala the so-called divine government, godly government. Ngoku siya, the next government after this government will be the divine government of South Africa, the godly government of South Africa. So depending in model, which is a blueprint, a godly governance, a divine governance, which is about to follow after yonke lento Thixo abhizi ayenzayo eSouth Africa. That's why ndiphethe umgaqo siseko as isiboniso sokuba nguyo ongunobangela ukuba abe uThixo ngoku uzisa le model, this blueprint. Then khoyifondisa kancane lando ndawuzifunda abangcwele kancinci nje namhlanje ezazinto ezingunobangela okuba iSouth Africa ibe namhlanje ikule ngxaki, so that abantu bazi uba uThixo akayisukelanga South Africa. Njengoba kuthiwa Alice Bailey's 10-point plan to destroy Christianity, inkqubo kaThixo yenziwe awuzozifumana apha ezi zinto zi-spiritual, zona zibhalwanga apha. Nokungafunda apha ule confusion, ngamanye amazwi iphehlelelwe or ibaptizishwe pha umqulu ndingathi i-foundations zalo mqulu wase-South Africa zisebenzisana nalo moya. Le nto yenze uThixo waqumbela kwalo constitution. Then ke ngoku nazo ezi zinto uThixo awathi ngo-2019 upresident makakhawulezise ayitshintshe yonke le mithetho before inkqubo kaThixo iyehlele South Africa igubungele ilizwe. Then ke, as you know, I wrote a letter to the president, and ke ngelishwa i-cabinet ka-president i-office yakhe yalandula wathi uThixo ke ngoku South Africa mene tekene yofasi. Ngoku siphezu kwa South Africa mene tekene yofasi. Cha abantu abayiqondi Lord. South Africa ubekiwe esikalini kuThixo, wafunyanwa ulula, ngoku ndiyakuhlanza. All right, take God and prayer out of education system. Into yokuqala le Thixo angayifuni because imfundo ilimele apha. Isatanism ifakwe ngemfundo. If you want to destroy the nation, destroy its education system. Number 2, reduce parental authority over children. Thatha amalungelo okukhulisa umntwana ebazalini angabikho, so that i-discipline ingabikho. Spare the rod and spoil the child. Number 3, destroy the Judeo-Christian family structure or the traditional Christian family structure. Noba amaKristu angangayiqondi apha eMzantsi Afrika i-Christianity iyadistroywa qha. Zonke ezinye inkolo zinikwa an upper hand, kodwa
kodwa Christianity apha eMzantsi Africa i-oppresswa day in and day out, but amaKrestu because of the love of money, the love of materialism, awakwazi uhlangana kuliwe nesifo sokutshabalalisa ilizwe kujongiwe ngesikhundla okuthatha imali unqulo zithixo. Bloodshed, murder, crime, you mention homosexuality, you mention, masses again. If sex is free, then legalize abortion and make it easy. Comfort. What about millions of children that are aborted in South Africa? Make divorce easy and legal. Free people from the concept of marriage for life. If constitution in South Africa entengayo balanced kumchando, very few people abanowinyaniseka in South Africa batsho ukuthi sichate kuba kumele sichate. Umoya olwa imchando in South Africa, get divorce, get separation, or over. Make homosexuality an alternative lifestyle. The West is an abomination. It's even more than a son. It's a taboo. Debase and make it run mad. Learn area in an yokwenza nomculo isikakhulu. Umculo okhutshwayo is very detrimental to Christian children. Umculo okhutshwayo, abethu abantwana thina makholwa bakhutshwa ngumculo uThixo. Umculo khona awunanto yakwenza noThixo, uphehlelelwe emkhathini ngumculo obooster i-Illuminati, because most yabaculi eMzantsi Africa see members se-Illuminati because they want money. Even nabantwana bakaThixo abaqala i-gospel teams or gospel choirs abafumana support end up ethengisa nge-Christianity, ajoyine i-Illuminati, athabe nemali. Then lo mculo ke ngoku awungumculo okholisa uThixo, ngumculo owenza uThixo angabikho kwinzala yethu. Debase art and make it run mad. Use media to promote and change mindsets. To be honest, mna eTVini ndibukela indaba, ndibukele ke ngoku ezi zamazwe angaphandle for izinto zolwazi ba kwenzeka ntoni in the world, just for knowledge sake. Television, as much as television iluncedo in terms of ukwazizinto, there's a lot with television. Television ayinamoya umhle asinokulanda imimoya. Yeba ibukeka kakuhle, but deep down umoya ohamba ne-television. For that matter, even ama-radio stations kuzawudingeka amaKrestu abe ne-radio stations zawo, because from uqala kwi-TV TV1, TV2, SABC. SABC is under control of the government. Akakwazi SABC ukucontrola ukuphatha beyond this book. And this book iphefumula umoya ongamzokufika.
Therefore, no wonder kungekho lula uba singavela thina kwa-SABC nge-market zethu kube khona sithi ake siye kwi-market yamaKristu kuba wenjenje uYehova thina kwihlabathi uthe wancamanyana wakhe ephela komzeleyo ngeke ufene enye quotation yezwi kaThixo soze ku-market verse eseBhayibhelini because u-SABC ubotshiwe. Amen. Ukontrolwa ngumgaqo siseko ochaza uThixo SABC. Then television as well. Kancane ubukela television sewubona utshwala buthengiswa phambi kwabantwana. Kancane seliyancamisa abantu phambi kwabantwana. Kancane utshwala drugs sex. Social networking iphucukile uthubukela into oyithandayo ku Facebook gxi amanyala because abantu basedufa seductive spirits, sexual immorality. Ubungcwele abuzubalula in this setup. It's not going to be easy for Christians to maintain holiness in this setup. So, Suwanga, Fukani, wake up. Create interfaith movement. Iwesile. Kamba kukhona umuntu othiwa uyandicela kule ndawo bekuthandazwa kuyo khona amagqirha benkulu bemveli ndawucela i-LD ndiyele pha. I can't go there. I can't go there. Angandimangalela uThixo. Kuphe siyovula isikolo gqirha litshipepho yalo mkolo emvelisine kuthiwa madikisa iBhayibheli ayidibana ubesile donki lwenkomo negusha eselemelini. Interfaith system is not from God, it's satanic. Get government to make all this law and get the church to endorse these changes. That is why most people abazongixheka ngabefundisi. Why? Clause number 10. Lento ifakwe kubefundisi west aba-religious abangena moya oyingcwele obadrayivayo, and I am prepared to face them. Yeah, lento ndisithetha apha kuni ku-YouTube siyahamba siyafika kubo. I am prepared alone to face them. Engeyiyo kum akuyiyo. Whether you are billions or millions into the book, I will face you alone. I stand for God. I stand for God. Xa ingeyiyo bazalwane akuyiyo. Asicela imali. Kuthi faith is our currency. Izawuphelelwa imali. Uqale imali kaThixo eMzantsi Afrika. Okay. Then masendivala uThixo akakhalazi njengomuntu angabe nasisombululo. Namhlanje ndiniphathele isisombululo ndingakhalazi without a solution. What is a solution therefore? A solution ezawunceda iSouth Africa. Not love, peace, unity. Uthando luzawubuya, uxolo lumkileyo luzawubuya, ubunye buzawubuya. Love, peace, unity is the only solution ezosolva le ngxabakaxaka yaseSouth Africa ebandleni nakurhulumente. Right? These are the strategies ekumele nina ngoku awubangcwele ake niyeke cawe kankaniyeke cawe umoya wecawe awuzulunga ngoku sisemfazweni
bazalwana sisedabini but asilwi imfazwe yanyama negazi, silwa nemoya ekhohlakeleyo ephuka ama-Afrika u-Antichrist. Head on with Antichrist. I still say head on with Antichrist. Igwala kulonina. These are the weapons. Isithobo zokugcina lo love, peace, or zokwenza this love, peace, unity. I-solution ye-politics zase-South Africa, i-LPU. I-solution yebandla loMzantsi Africa eli-divided, i-LPU. Then from tomorrow I'll be starting now dealing with all this. Hence singenawukwazi ukuyivala imvuselelo kule veki. I-5th day le uThixo kangathanda ba ndikhawuleze ndingene kule, because anivanga iminyaka ndinithishe LPU for years. Ngoku kuthiwa mandinizame ngale approach ye-impartition workshop. Let nive. These are the weapons ekufuneka ngoku. Don't delay bazalwana into efundiswa nguThixo. Ndithe apha ndizise ingqondo kaThixo nenhliziyo kaThixo ekungekho lula uThixo afana zityhile ebantwini engena njongo. Wena ulapha sokhombo kosecaleni kwakho unedust ezodlalwa nguwe after this. Impumelelo yakho isekuphakameni ngoku. Action. Speak like words. Kudala phethwa lixesha lokwenza. Kudala sixoxa asiphumi nanto. Let's now come into action. Sizosebenza ngohlobo. Ibandla maliqhelane nenkonzo ye-fasting and prayer. Uchabe silwa nalo sawunqoba ngenkonzo yokuzila ukudla uthandazo. Second strategy, praise and worship. Kunamadala ngwele angafuni warfare le esiyenza verbally, esizakuwalwa ngenkonzo kaJehoshaphat eyake wathi umkhosi wakhe uzakulwa kwathiwa worshipers ngaphambili. And bangcwele bantwana bam, kufuneka nenze shoba xa uworship iyathandaza. Xa uworshipa ungcwele qha. Umbulo wona vani ulibale ngoku. Xa niworshipa libalani tu ngombulo nokuhlathayezwa. Anizuluka kule team esingena kuyo ngoku. Kufuneka abathandazi, abahlabeleli abathandazayo, abahlabeleli abathi abahlambulukayo, abahlabeleli abaguqukayo. Inguquko is not an option, it's a must. The confession of sins. Awuzuphila if awuconfess zona ngoku. Le ndiyithethayo ayinampostile, ayinamprofeti, ayinamvangeli. Inhlambuluko izawuqala kwi-5-fold ministry. Asuyila ngezantsi izoqala phakathi sibe ngabahlambululi, sibe ngabaguquki on day-to-day basis. Le nto yenhlambuluko bangcwele uke washo umengcwele masingalindi kude phezulu yothandaza. Immediately uzibona bathini ndahendeka ngokucinga nje kuhlambulula. Don't allow a heap of sins to indwell.
ngokukhanuka khalima manje udlule sulinda ke izono zisesininzi sakusinda ungasibone ezinye. Number 2, faith through studying the word. Emmanuel, ukholo awuzuba nalo ukholo without this book. Bazalwane, thandazelani ukuchilelwa ngale ncwadi. Le ncwadi xa ungenasichilelo ungenamoya ifana netextbook yehistory. Uzobika amabali la oyizayo oJeremiya bazi ubonwa udala uJeremiya wadala but ngoku Jeremiya ningamthisha ngoku kwenza into ongayo ngoku because the word of God is always fresh. So akulo xesha iBhayibhile okuyifunda xa ikhilwe ngumshumayeli. iBhayibhile mabe kukudla kuwe ibe ngamanzi ncanela iBhayibhile lambela iBhayibhile uzawuhamba noThixo welixesha usibe nokholo. Ayikho into edrive ukholo without the word. Nento endenza ndibe nje ndidlizwe ndiwuphila ngezwi nesikhathelo sam of late. Esami isikhathelo of late ndiwuphila ngezwi. Benikade ngingahluthisi apha etimini yabona tyhini ndihluthisa abantu abangenalizwi. Yoba sesogwini yabahluthisa phila ngezwi. Phila ngezwi ndimke lo. Number 4, Christ-like character. Ndizonitisha bazalwane next week how to live like Christ. Ndawuqala ukunitisha bazalwane ba umuntu onenyama negazi angaphila kanjani akholisa uKristu adabe ngathi nguye. Ningathi ke ndithe ndigqibelele. Xa ufundisa abantu awubafundisi kuba ugqibelele. Unikela ngomzimba kogqibeleleyo afundisa abantu bakhe ngomzimba wakho. Mine is to surrender my body. I become a sacrifice. Uthixo asebenze ngomzimba wami anilecturishe. Not that I'm perfect. Obviously, don't make me Christ. Don't make me an equal to Christ. Ningafinyezi ubizo lwami ngokundenza ngepompous. Ningake bangcwele because uThixo uzawundisebenzisa kakhulu. Kodwa lonto ingake nenze nicinga manje ukuthi never equate myself either to Jesus, Holy Spirit, or God. If you do so, you'll be doing at your own high risk, not myself. I'll die ndiserva. Maybe you don't know why ndinje. Njengoba Ndlovu ndingenatata endamnikwayo because notata uTshakaza kwathi umtata wami ondizalayo. Ndibazamile utata eAssemblies of God. Ndibazamile utata eFaith Mission. Ndibazamile utata amama ndikhulise. Bendisele ndikuyo utata athi uThixo nguye na othe ndifuna utata. Last person, I won't mention his name. That doesn't come, but the man of God ndikhulise. Bangcwele nearly God andilahle. Ndangamva mna uThixo 2 days endishile. Ngokuyozithathisa. Ukuze lento ekuthiwa ndiyiseva ndaye ebukhweni bam ndilila emzimkhulu ndayohlala entabeni ndilile noThixo emkile kum because ndiye ndawufuna uspiritual father. I'm telling you this for the first time. Xa wayibuya uThixo kum on a third day ndihlala entabeni emzimkhulu wathi I want you to be a server. Ndiyaboniswa abantwana basejeshi awu beziqhubisa ukuthi nansi inkonzo yami ndawuba yiserva
kubomi bam yabuya into kaThixo. That is why abantu bendithatha kakubi as if andifuna ukuba nandoda phezu kwam. I nearly died ngokufuna umuntu. The Christ-like character. Christ-like character. Number 5, spiritual warfare. One zonke ezi points ayizophela le workshop zingafundiswanga ngomoya oyingcwele. So ivala le workshop, impartition workshop, zonke ezo ziimphathiwe. Yonke into ezawushunyelwa izobe ishunyelwa ukuthi imphathwa, idluliswa. Amen. So make sike bekule ngoku ngicela sibe serious ezweni namhlanje ne. Ngicela nikhilele phaya kuncwadi ye-Revelation chapter 21. Indimama lenyane ke kule ndawo. Revelation chapter 21. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy. Lord, you are worthy to be praised. You deserve. Lord, you are worthy. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy. Versus ingqondo yomuntu. Ingqondo kaThixo versus ingqondo yomuntu. Revelation chapter 21. Izulu elitsha nomhlaba omtsha. Ndabona izulu elitsha nomhlaba omtsha kuba elokuqala izulu noqala umhlaba udlule nolwandle alusekho. Ndazamna Yohane ndawubona umzi ongcwele iYerusalem entsha usihla uvela kuThixo uphuma emazulwini ulungisiwe njengomtshakazi eyoyisole indoda yakhe. Ndeva izwi elikhulu liphuma emazulwini lisithi, yabona umnqoba lo kaThixo unabantu uyakuhlala nabo emnqobeni bona babe ngabantu bakhe, yena uThixo abe nabo enguThixo wabo. Asisulu uThixo zonke inyembezi emehlweni abo, ngabisabakho kufa, ngabisabakho sijwili nabukhala nanhlungu ngoba izinto zokuqala zichithile. Right. Ingaba intoni uThixo into awayibangela ba zonke izinto azidalileyo emhlabeni azinikele emntwini? ngokukaThixo yonke into ayidalileyo uyidalele for the benefit yezidalwa zakhe abantu. Be it iyasetyenziswa, be it iyadliwa, ipurpose kaThixo ngento yonke ayidalileyo is for the consumption of human being on planet Earth. Right? But when lizawuxhilwa ibandla uyabuya uYesu ngokwasemaxesheni sikwiperiod endiyibiza ngokuba yi-pre-rapture persecution of faithful Christians only. Ixesha esikulo ngoku sikwixesha le-pre-rapture persecution of faithful Christians only. Sikwixesha
lesandulela soxhwilo. Sikwisandulela, sikwixesha lesandulela soxhwilo, apho utshaba lutshutshisa amalungisa abanyanisekileyo kuKristu. Maluphendele le philo sikuyo sikwi-pre-rapture persecution of faithful Christians only. Ngamanye amazwi akupersecutwa zonke i-Christians, kupersecutwa those Christians ezinyanisekileyo kuThixo. AmaKristu asebenzisanayo, AmaKristu athelisileyo, they are sell-out Christians. Many Christians are sell-out. Those sell-out Christians sezilala ngengubenye nochaba. And the Christian elala ngengubenye nochaba, iluchaba kuwe. Ndandifundisa i-mathematics ndisithi negative times positive is equal to negative. I-negative luchaba. Umhlobo oshaba lwami luchaba lwami. Once uMkristu achomane nochaba u-Antichrist, lo Mkristu yi-sell out kum, luchaba kum. Yes. A friend of my friend is my friend. Yes. Umhlobo womhlobo wami ngumhlobo wami. Ndithanda bayithi an enemy of my enemy is my friend. Uchaba lochaba lwami ngumhlobo wami. Then ndivumeleni maninzi amaKristu ngenxa yemali aphumileyo ekuzukiseni uThixo for the love of money. Then let's come to money. Let's come to money. Or mandiyeke ndebe mali izolityela ixesha, because I have to tell you uba imali engekho nje. I-paper money is fake money. eBhayibhelini awufuna iBhayibhile, gold and silver, gold and silver. Ngenye imini I'll tell you the history of paper money. Nibone fake, but not now. I've got that, you know. Le mali enithi ngamaphepha fake. Noba yaqala kanjani, I'll tell you one day. But igolide nesilver, why ngizothela ngazo? So ngazi iBhayibheli ngoku. Uthixo usipike ntoni? Igolide nantoni? Nesilver. Okay. Yeyethu bayakhe. Lo mfo owancatsha uYesu ngubana ne? Umnqasela ntoni? Imali. Wash the love of money. Not money, but the love of money. Second, xa uYesu evukile, amajoni amaRoma abizwa lela qumrhu sebenjani. But yithini abafundi bakhe bamebile akavukanga, banikwa imali enjengemali. Therefore kudala uSathana walahlekisa abantu ngokuthanda imali, akaqali namhlanje. These sell out Christians nazo singene ngemali ekuthengiseni uKristu ngoJudas ngexesha. That is why ngoku xa kusefwa mamelana, I'm prophetic now, xa kusefwa abantu bemali kuzawusebenza into ethi faith is our currency. Amen. Xa irandi izawuphelelwa kodwa ukholo luzawunyuka. Izawuphelelwa irandi, I'm telling you. Awuzubhukuqa umbuso irandi inga-affecteki. Ngelo xesha thina
makholwa are faithful. So besinengoma yethu sithi the just shall live by faith. The just shall live by faith. The just shall live by faith. Faith is our currency. Ndiyakusizela wena oxhomekeke emalini ukuze ukholwe. All right. Ndiyakho. Izulu elisha nomhlaba omsha. Bangcwele amongst izinto ezadalwa nguThixo zizembiwa mineral resources zadalelwa thina. iAfrika ityebe kakhulu zizembiwa wesigolide. Xa uthi lo mbhali ndabona izulu elitsha nomhlaba omtsha kuba oqala udlule, do you mean Bangcwele uThixo kuza kuba mnandi kuye xa itshabalalisa le golide, le berile, le diamond, le copper ingake Africa eseyi-virgin engekathintwa? Come. uThixo wayezidalelani izembiwa ezityebise iAfrika kangaka ezisephansi komhlaba azikathintwa? Kuneparafini apha e-Eastern Cape. Iyalila iparafini e-Eastern Cape, ililela ukutshilwa konyana bakaThixo. Ikhopha ilapha phansi komhlaba iyalila, iyatwina, ilinde onyana bakaThixo batshilwe, because zonke minerals zase-Afrika zilinde u-Afrika back to God. Jonga Bangcwele nabantu basendafa ipound nedola sawuzibetha zibephansi kwenyawo zethu. I-currency ezoba number 1 in the world before even rapture. Yes, Africa. And Africa will be saved. And Africa will be saved. Xa kuthiwa indalo iyancina bajonge flowers nengca libonakalayo. Kum naphithi kamadikiza akukho ndalo incina njengegolide, idayimani, ikhopha you mention esese-Afrika engekathintwa, elinde ukutshilwa kuka-Afrika back to God. Amen. Can I show from the Bible? Huh? Can I show from the Bible? Huh? Let me take that. Masiswe. Masale pa go Genesis chapter 10. Sibonwa. Asina mutyebi na. Obulenga lengayo. Udliwe intoni? Colonialism. Bubanjwe intoni? Colonialism. Kutheni bungaziwa? Colonialism. Chapter 10. Masepa onyana bakaKhushi masela alimasela ngeAfrika. Onyana bakaHam nguKhushi. uKhushi inkulu yethu ma-Afrika. uKhushi unozala we-Ethiopians. Kuthiwa apha eAfrika njengoba bacolonizwa iAfrika, Ethiopia zange colonized.
inkulu yethu zange colonize Ethiopia. Okay. Onyana baka Hamukush, no Mizraim, which means Egypt. Mizraim, Egypt, put Libya and Canaan. Mamela nibabe wona because yazi into betama Christ uSathana wenze amaKristu afocus kakhulu kwi-New Testament athi uba i-Old Testament sisithunzi nyani. It's not an ordinary shadow, it's a spiritual shadow. Bukanzi isithunzi ukuthi hayi sadlula kwesithunzi but ngosibuyela kuyo ngo-Old Testament sikhathi isiphi onyana bakaKhushi nguSepa noHavila nobani Havila masingamsiyama abanye masela baWavila singa andimazwe uthiwa kuthiwa ngeHavila phi eAfrica net. All right, masiye phaa kuGenesis chapter 2 verse 10. Chapter 2 verse 10 Genesis. Kwaphuma umlambo eEden wokunyakamisa umyeso wahluka apho waba zimbaxa ezine. Igama lokuqala iPishon, nguwo lowo ujikeleze lonke ilizwe laseHavila. Do you mean ke bangcwele noba kuthiwa amagama siwazi because I don't know where Havila is, but I know you ngonyana kaKhushi iHavila kanti ayikho Africa. Then asusuyazi uba nowadays iHavila liphilizwe but apha eAfrica. But what you should take notice of, that place known as Havila kuthiwa apho ikhona igolide. Kuthiwa apha eHavila ehlabathini akukho golide ingalinganiswa negolide eseAfrica. Shubhayibhile shomadikisi cha kungathi uyifunda nje wena udlula ungxumene oShumayela. Igolide yelo lizwe inhle, ikhona neBedolakhi nelitye leBerilo kubaliswe kuthathwa nje these few, otherwise there are many stones, many minerals obutyebi base-Africa obathenjwa ngo-1884 kwi-Berlin Conference. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy to be praised. Lord, I wait for you. Lord, I wait to be praised. Lord, in Lord, I wait for you. Lord, I wait to be praised. Lord, I wait. Lord, I wait for you to be praised. Lord, I wait. Lord, I wait. Lord, I wait to be praised. The book of Romans chapter 8. Chapter 8 from verse 18. Ubunqaqawuli obuzayo. Kuba ndideba kwelithi iinkungu zelixesha nakoloku nje azinolomzwana nobuqaqalo obubuza butyhilwa kuthi. Yazi siyathanda le verse kwi-spiritualizer. Le verse iza kwenzeka eAfrica. Ubunqaqawuli busebutyebile. Azolanda uYesu malamba ilibandla eliphilekana likhalaza ngopheleleyo. The church will be glorified. Niko ngumoya kodwa ngeluze baglorify.
uThixo is now at the verge of glorifying his church through Africa back to God. Preachings and teachings. Masiyeke kuba ukulangazelela verse 19 kwendalo kulinde ukuchileka konyana bakaThixo kuba indalo yalulanyiselwa kokungelutho kungenga kuvuma kwayo kungenxa owayilulamisayo. Indalo apha eSouth Africa yalulanyiswa ngabantu abacinezela ama-Afrika. uThixo umamelani, uThixo i-minerals zase-America wayizibekele i-Americans. I-minerals, i-mines zase-Europe zazibekelwe Europeans. I-mines zase-Africa uthe uThixo xa ibona uba abantu ayebenzele okubutyebi bayasuka kuye because ubutyebi babo abulawulwa ngabo bayankelishelwa. Wabona uThixo abantu bam bazawufa bekude nam because ngoku ngenxa yale mali banqula enye system wasivala i-mines. uThixo usebunisa ubutyebi ngaphansi. Then enizitela bona ucuma i-mystery wabeka ntoni ingelosi ayiqali lento. This is what happened masebe scripture. Lanto yenzekayo emyezweni kuGenesis yoba kubekwe isithunywa 1 chapter 2 verse 1. Make verse 24. Waqotha ke umuntu wamisa ngasempumalanga kuwo umyezo weEden ikerubi nelangatshe lexhele elijika-jikayo lokugcina indlela eya emthini wobubi. Mamelani, indlela eya ebutyebini bama-Afrika uThixo wakhupha laa kerubi, laa angel awayikhupha kuGenesis ebona uba izembiwa zethu ziyaphela. Then bathe xa bepopola bebona ubutyebi kusatyekiwe apha, but abakwazi ukupenetrate through those angels. It's a mystery. Ndithe namhlanje ndizisa ingqondo ngemqiqe ngengqondo yive luxalela kuba ubutyebi bama-Afrika ubefuna uThixo ama-Afrika amkhonze ngabo. The reason why wabeka as angels wayibona uba ama-Afrika awazumkhonza uThixo akhongozwa ngabantu abanqula uThixo ngemali yabo. Wadecide everything to stop every move ye-mining ngezithunywa kwathiwa i-mines sivaliwe siphelelwe. No, bathe xa bepopora bayibona lento, man, there are those angels we can't penetrate. And uma ama-Afrika angayibona le njebo azoba ngaphezu kwethu economically, masibe ne-strategy sokwenza ingaze yembiwe le golide ngaka yaseAfrika. Masize ne-term ethi global warming. Sibothuse so that kungakho machinery ezawuqoqa ubutyebi babo. Sibothuse nge-global warming. Tell me, ngubani ewe you can forecast, ngubani owazi utshintsho lemozulu ngaphandle koThixo? When you forecast what has been created, but eneneni akekho umuntu onokulawula indalo.
are given an opportunity using their machinery to forecast, but they cannot penetrate endaweni as God has. Yeah. Kuthena amaKristu belele. Kutheni sizoboyika iscience more than God. Kutheni science and technology irula noThixo. Ngopomkhulu kwi-science noThixo. Nenzo ile nto zombetha ngokuthi ntona into AI yanithi artificial intelligence. God cannot make something artificial. God is natural. Yes. Le artificial intelligence akayifuni uThixo. Si-scientist ezifuna abantu babe zi-robots. Into abahambele kuyo, they want to create a human being ezawusebenza like a robot. And nibone fashion. It's not a fashion. AI is deep satanic. Amen. Intelligence will never be artificial. Intelligence is natural. Amen. Khathoni nonke ngaphandle kwamndodwa akathembi uThixo le AI ayivume iya ku 666 lento. Lento ka AI yenye yezinto ezisa ku 666 so that after ibandla liphiliwe baze ba operate kakuhle abantu bezi robots. Amen. Ndithe namhlanje ndizothetha ingqondo kaThixo. A human being will never understand lento ye global warming kuba iphume uThixo. Indlela yokuthintela ama-Afrika angahumbi phansi because bathi i-carbon dioxide ithinti idalwe ngubani gas ngumntu. Yo. Yiphapheleni le nizoba artificial nodwa. I will never be I'm naturally intelligent. I will never accept whatever that is not natural is artificial. Yenziwe ngabantu, is designed. Ifana ne-G20. Intoni G20? Are you aware okokuba after liqheliwe ibandla kuzawuhlangana i-G20 amazwe ayi-10 azawulwa nabantu no-Israel ziziqalela ezi G40 G20 ziyakula G10 after that. Yonke into eno-G is satanic. Vumelani eSouth Africa kuhlala i-G nizise isiqalekiso in your country because nithanda imali too much. Ngobani ababazali? Do you know i-West? Do you know i-East? Sanubona i-East ngathi ilwa no-West. Umoya munye phangu lo umoya ufuna ukuvela phezulu. One Antichrist, Russia and West. But Africa, they are lacking wisdom because of colonial mindset. I want you to be decolonized, to think as I think, to do as I do. You must be decolonized. You can't be kingdom-minded or colonial-minded. You will never be kingdom-minded. So colonialism in your mind. And Satan usazowa remote ama-Africa
nge-colonial mindset. Yo, uncover. I am the only preacher or against each trade in South Africa. I've been preaching this. I never had any man of God. Ifana nento is South Africa ezifakele Thixo wami. Don't know. George, don't know. No. Icheneba ngokuthi yona yodwa izibona clever imangalela uThixo. It's a curse. You cannot do anything to Israel. So umzansi nje yonke into yawo Thixo yamkela izinto ezenza uchaswe uThixo. You can't fight Israel. That's a prophetic nation. Don't worry about about the history. They don't know its inception. Kwenzeka ntoni ukuze uThixo athi bulalani, because wayethe masibulawe sonke. Wathi uThixo njengoba nishile bazoba yijoko enkulu. Yilonto nangu. Ngekho. Ase lo siraha. Yabona nto le Jongan ndichallenga zonke nations sizomazi uThixo waseAfrika. I'm telling you. No. You can't understand this. Wathuntsikana. Umqulu okuphakama nokwehla kwelizwe kuxhomekeke kulo mqulu. Africa, back to God. Uzophila ngomqulu othi Africa, back to God. All right. Ndibona musuba onyana bakaThixo bengekatyhilwa through Africa, back to God. Izembiwa siyancwina sifuna ukuphuma sizoxelisa ama-Afrika iyancwina imvelo. Thina sibe kukunkinkishelwa idola ipound ngerandi. Xa sinengqondo kutheni mani ukuze kuthiwe i-economy iphakamile uxhoma makube kuphakame idola nepound. Asinathixo thina, asidalwa nguThixo nezi-Americans nezi-Europeans. Ingxaki u-Antichrist udlulisa le e-West nase-East. Ama-Afrika Thixo mna ndodwa. I won't die. Owamthixo enganiphuvela ngam i-Afrika yakhe. No wonder iphesi ayimo yayithi i-Afrika izwe lethu yayi-prophetic lanto iphesi. Bandani uyazibona zimpama i-Afrika izwe lethu yandiyenza nje mna ntonjana nje i-Afrika izwe lethu. It was a prophetic statement. Ati ANC ati yothini sorry amandla i-Afrika mayibuye i-Afrika. Wanje ngoma xa ndithi impama nithi izwe lethu i-Afrika we are prophesying as a political work. We are doing it not political, spiritual. Yabuya Africa, back to God.
Izokwenza kanjani ke bancane? Imodel, and I think benilanda so that siye kuvutho ndwaba. Nalo ke uvutho ndwaba. 1 Samuel chapter 8. Abantu bafuna ukumkhala. This is our model. uThixo uzosebenzisa yona. Abantu bafuna ukumkhala. Can someone read for me, because I want to search for another verse that I think is in the book of 1 Samuel chapter 28 verse 13, if I'm not mistaken. Can someone read for me? Samuel chapter 8 verse. Okay. Abantu ngobani ababantu? Let us analyze about ngobani qala abantu bafuna ukumkani. Israel, smart king. Nansi le before. Yo, nansi. Nansi le before. But when uThixo akuba uAdam noEva belingiwe wona umuntu uye wenza isample ngoIsrael kama Hebere masho kanjalo wenza isample wathi ke nina amaHebere andunivumela nizilawule nawulawulwa ndim ngetheocracy. Wonke umuntu ongumHebere ongeyonhlanga akazulawulwa ngentando yomuntu democratically. Wonke umuntu ongeyonhlanga uzawulawulwa ndim, ndenza isample, ndenza imodel yami, ngifuna uSathana ndimbonisa amandla wami ndinguThixo. Then uIsrael ke wangumuntu olawulwa nguThixo. Lo gama izizwe inhlanga zizilawula ngezazo isystem, of which eyona system ebisebenza kakhulu kunezinye is a system of democracy, ukulawulana kwabantu. What is democracy? Democracy is or means a government of the people, for the people, and by the people. Yes. Government of the people, for the people, and by the people. I now call it. But theocracy is the government of people through God or by God. Is that one? Theocracy, democracy. Right. Funda ke sizobona lesiba why abantu befuna democracy. Theocracy, yes. Wathi kanikweni uSamuel aliqhele wabamisa onyana bakhe baba ngabagwebi kumaSirayeli. Igama lonyana wakhe kwamazibulo lalinguyoweli. Yoweli, yes. Joel. Igama lowesibili lalinguAbiya. Abiya. Bengabagwebi eBheersheba. They were judges at Beersheba. Onyana bakhe abahambanga ngendlela yabo. Bave bathenxa. Ebangcwele okokuqala uSamuel umntwana wantoni set apart. Samuel was one of the set apart few. So uye walawula kakuhle uSamuel ngexesha lakhe. Boneliseka abantu noThixo boneliseka itheocracy ebephethe ngayo bani uSamuel. Then uzalonyana abangama in amachijolo, yes, ababini nobathathu babini babizana nabantu noJoel. Ngoku abantu bayabona hey uba le nkonde inguSamuel ike yabhubha. Sister nabantu thina sifile masivele ngoku isakhona inkonde sicele kuba nathi kunoba siphathwe ngaba abafana akubhubha masuke nani siphathwe democratically njengenhlanga. Iyaphi futhi onyana bakhe abahambanga ngendlela yakhe banabela inzuzo embi bamkela izicelo
corruption, pride. asijika isigwebo Yes. Shona aza ahlanganisana onke amadoda amakhulu akwaSirayeli mamela mangcono ukulimala kukaSirayeli kokuqala nje kuba athi ebelawulwa theocratically abhenele kwidemocracy. Yeah. aza kuSamueli eRama athi kuye uyabona waluphele wena Rama, yes. onyana bakho abahambi ngendlela yakho simisele ngoko ukumkani wokusilawula njengentlanga ezi zonke. Yebo. We rather be governed democratically before you die. Sure. laba libi elozwi emehlweni kaSamueli Because akukho umSirayeli obegovernishwa democratically before or during the era of Samuel. Yeah. abathi sinike ukumkani wokusilawula. Okay. wathandaza uSamueli kuYehova Okay. wathi uYehova kuSamueli liphulaphule ilizwi labantu entweni yonke abayithethayo. John, phula ilizwi labantu hayi elapho. Kutsho bani? Umnikazi wabantu uthi hayi ke phula abantu. Xa bengavami mna mara phula abantu because ke ayindimi lowo ngabantu. Dlula. ngokuba ingenguwe abamgibayo bagibe mna. Samuel uyazi bona ndiyabona nje unomsindo. Samuel akekho umuntu onomsindo njengam mna udale aba bantu xa besithetha xa besenza lento. Kunjalo ke eSouth Africa. Lendlela uThixo weva ngayo xa amaSirayeli emgiba emshiya kwi-theocracy democracy yile ava ngayo ngondithethayo eSouth Africa. Ngangendlela iChristianity icinezelwe ngayo abantu abakaThixo balilizwe balihlabathi abazithandeli impatho bamkhibile uThixo. Yeah. ngokuba ingenguwe abamgibileyo bagibe mna ukuze ndingabi ngukumkani kubo. John Manuel, Psalms 24 lelika Yehova ihlabathi nenzaliseko yalo. Okokuqala ndipha lento yazini abandinceda abantu ndidla ngokuthi impazamo ukuthi eSouth Africa sakhululwa yi-ANC. No, eSouth Africa sakhululwa nguThixo wasebenzisa i-ANC. Sikhululwe nguThixo nge-ANC yasuka yona yalahla ilada enguThixo yaphatha ngo-Antichrist. I-ANC senjini. That's why kunje ilada yenkululeko yayinguThixo ithe baba phezulu ilada ebanyusileyo bayikhama yawa. Kunjani eSouth Africa? What is the ladder? God. Africa back to God. Africa back to God. We are singing. We are singing. Africa back to God. Tulapi. John Manuel, Bible verse 11, nonke nibe sharp-minded. Go verse 11 up to 17, nibe sharp-minded. Those are side effects of democracy. Lendo kuyo eSouth Africa nansia from verse 11 to 17. Yonke lento yokufa kwedemocracy is listed in the Bible.
Funda. Verse number 8. Ngokwezenzo zonke abazenzileyo kusenokwanini endabanyusayo eyiphutha kodwa kwaba namhla bandishiya bakhonza Thixo bambi kanjenjalo namhla nakuwe liphulaphula ngoko izwi labo kodwa uze ubaqololondise kakuhle. Ayingoleva lo. 9. Okay, yeah. Ubaqalele isiko ayakuphatha ngalo They are being warned on democracy. It's a pre-warning before democracy. But let democracy nifunayo yoniphatha kanje ke ngenani at your own risk. Yeah. Verse number 10. Wabaqalela ke uSamuel abo bantu babebiza ukumkani kuye onke amazwi kaYehova. Verse 11. That's okay. Wathi lilo eli isiko lokumkani oyakuba ukumkani kuni. Nanso ke indlela opresident bedemocracy abaza kuniphatha ngayo necabinet yabo. Onyana benu uyakubathabatha ababisele yena ezinqwelweni zakhe zokulwa. Okay. Nasemahasheni akhe Monopoly of people to monopolize abantu benza bakho. Because in the upper hand you monopolize God's people because you have an upper hand. Sure. Babaleke phambi kwenqwelo yakhe. Ababisele yena babe ngabathetheli mawaka. Nabathetheli mashumi ngamahlanu. Balime amasimi akhe. Bavune ukutya kwakhe. Benze impahla zakhe zemfazwe. Nempahla zenqwelo yakhe. Uyabona uba yonke into is for this man. Yiyo le nto ke u-Antichrist efuna uba sibe one world government, one world religion, one world currency. Usatha yonke le nto AI yenu iya kwinto yokuba basake singama-robots. Le robotic system ekugqibeleni bafuna kune-remote controller so that ekugqibeleni urhulumente abe mnye, Antichrist government. One government, one religion, one currency. Njengoba nivule eyini vuyani niyapha. John Manuel noma niyanganiqondi u-Antichrist usathana ilizwe uliphethe lonke, uliphethe kwizigaba ezintathu. U-Antichrist i-beast iphethe ihlabathi using politics 1, using religion 2, using currency money 2, or economy. Is currency, is money, is economy one thing. That's how the world is ruled. That's why we call it away. In religion, by dog, iconity. Lord, you're worthy to be praised. Lord, you're worthy. Lord, you're worthy. Wathi namhlanje yini blueprint. Wathi ndizoninika uThixo i-blueprint. Uba ni-believe ma-South Africa senibona uba le nto endiyipreach apha won't affect
the entire South Africa. Ndibulela ngoko, ndiyasibulelela kuThixo okokuba izityhilelo ezinje azityhile ngentwengento. Oh, what I must be a server. I will die a servant. Whether the Lord can grant me trillions and billions, I will never change. I will die a server. Oh, Sana, to the high. Oh, Sana to Ninetamsana ukuyiva from the horse's mouth. Bazoyiva abantu ku-social network but nina ndiphume entabeni ndigwele uThixo ndiphuphuma uThixo. I am imparting God unto you, but just because ukholo lwakho lufutshane ungaphuma usenjalo after this message. Amen. Yabona ngoku uba usemuntu wesithoba umuntu wesithandathu hula bedlala itawe hula bedlala itawe singodlula bedlala ungasitshoki ngaphandle ungasitshoki ebhakini ungasitshoki ngemfana lewe ngaphandle uThixo akajongi ngokujonga kwabantu bajonga umkhitha umfaneleko kodwa uThixo ukhala inhliziyo zensana ezingamadoda. Umkile uThixo kwizihlalo ezikhulu, umkile uThixo kumagama axatyiswe ngabantu ukwinonentithi ongabi nagama ukumaxolo into ezinganagama. Umkile uThixo kwizidanga abashayelayo thina mnabo abantu befaduka khethanani ngokwemfundo abafundileyo abaninzi akusekho nevumba igama oyingcwele bome nko
ngecertificate. Nijonge status Dr. So-and-so. In my church, I've got 30 doctors, 40 lawyers, 100 teachers. Sinkuni sesiwonke engekho umoya oyingcwele kwakugqirha kulamagqwetha kwezotishara. Uma ngaba yi-profession uyi-professional esindisiweyo awubhaptizwanga ngomoya oyingcwele unika isikhundla ulinyaziwe. Uzawuphakamela abantu because imfundo yenu yophakama labangafundanga. Be to God ngokundipha lemfundwana endilingeneyo so that noba usi-specialist in your field, you are not specialist in my calling. La uthotelwa i-calling, not the profession. Calling. Nam andibaphakamelanga o-professional abalapha, kodwa khawuyibeke phaa xa uphumayo uthatha i-profession. Nam ndizokuva kamnandi. I honor everyone, I respect everyone, and Pagamanga, I'm down to earth. Nawe leave your profession, uze uThixo, then out of the church you take your profession, you go and serve the world. That's perfect, that's good, that's wonderful, that's godly. We need food, we need more professionals, but ezoyika uThixo. Abantu abanje abasikele, abantu abanje uThixo abasikele. Umuntu ongathi ayo professional doctor. Odoli nabantu abasafuna ukugcisa baphakama. Thokusikela. Umntwana ke? Ungasaphakama. Diba. Ubugqwetha bakho baphakamisa hlalo nje. All right. Ufuze nana mama. Yeah. Take the marker rice. Yes. Mamelaphe. Ndizothi manje dlula plan ndizane solution yale nto anishilenga uthini uThixo ngemodel. Yeah. Verse number 13. Intombi zenu wazithabatha zibe ngabakholikazi nabapheki Bale sebelala nazo. nabosi bezonka. Jongan, your sexual harassment in the offices for manager in South Africa. Your sexual harassment. You're the bottom. This is a democracy. It being once when a man in South Africa, it being enough value. Because don't being because once when a man or man's of South Africa. Few abound to them South Africa, but the money I was very few, but very few. I'm a being in South Africa, Naman Hoba, abound about the man. But it's how peggy the boy. Ukasha was in his Miami, but it's how peggy. I'm a being in South Africa. As it on as a victim, some daughter, I'm offices. As painful as what harass up because ulambile nantonya we are hluthekwa eMzantsi Africa, and I'm warning you, kuza a vote of no confidence to the government by the masses. Watch my statement. eMzantsi Africa, kuza a vote of no confidence to the government by the masses of South Africa. Mshayenzeka la ushuba nexelela awuphela bantoni bayi-official awuqalwa ngezikani zabantu abathi ngobapha phezulu ubapha phezulu ungawulanga baphansi xa uphezulu uyaba phansi. If you want to be secured xa uphezulu hoya
abaphansi akuhlangana abaphansi bakuwisa phezulu force of gravity yongqala bezantsi somphakamela umuntu xa usesithubeni ayandisho kunje urhulumente kanti ndidivayane noma nephambi kwami nolapha urhulumente ayotsho kogxaba kuba itshilo laa ndoda nentloko uyimva ngoku ebantwana uba ndingafela le nto ngentoba ndife kakuhle banoyolo abafi xa undibulalela le nto mani wathi umnyikizo utata wam uthi uyabhala ungqina ivesi xa undibulala ngenxa yenyaniso endishumelayo uyabhala banoyolo abafi abafele enkosini ligwala lodwa eloyi kukufa lesenkosini straight masiye dlula verse number 14 amasimi enu wawathabatha nezidiliya zenu nezinquma zenu ezona zilungileyo azinika abakhonzi bakhe yebo corruption yebo nesishumi sembewu yenu asibize nesazidiliya zenu asinike ababusi bakhe nabakhonzi bakhe 16 abakhonzi benu uyakubathabatha nabakhonzazana benu namadodana enu nama-esile enu enze umsebenzi wakhe isishumi sempahla yenu emfutshane asibize i-taxation leyo i-taxation leyo kusazi qo i-taxation leyo uyayibona ubhala idemokhrasi that's why usazi bakhewula upha ibhayibhile usazi ngofuna le vesi kasazi verse number 17 isishumi sempahla emfutshane asibize nina nibe ngabakhonzi bakhe 18 niyakukhala ngaloo mini ngubani ovesi kani wenu kuvesi bani verse 18 abantu nangoku kuyakhalwa i-unemployment ixakile ayisosikhalo eso yebangcwele abantu abatsha 42% ayisebenzi ayisosikhalo eso ngaloo mini seyifikile ukhoyiphinde le mini niyakukhala ngaloo mini ngokumkani wenu ngorhulumente wenu enazenyulelayo enamthatha nina democracy anganiphenduli uYehova ngaloo mini jongani ndithe kuni noba ningathandaza uthi uThixo akazuniphendula Jeremiah chapter 7 verse 16 Jeremiah chapter 14 verse 11 Jeremiah baxelele noba wangazile ukudla angibaphulaphula you love this nikona niyabona izinto zisithatha la kusebhayibhilini that is why uSathana eyilwa iBhayibhile apha lemithetho uyazi uba i-truth isebhayibhileni shame ndiyixhathile noba kungasandingekho andizufa kodwa olapha uyoyityala uyoyityala leni message ivela kuThixo bendisentabeni imini yonke wathi mandizoshumela i-blueprint the model ka-Africa back to God nomasiyeni chapter 16 yeah chapter 16 jokani bangcwele alright phaa ku-chapter 16 alright masezenganje ukumkani uSawule wamiswa nithi nguSawule lo kuthiwa kwi-40 years ayiphetheyo waphatha right only 2 years i-38 yonke beseyihola 38 years ehola only 2 years wenza kakuhle kwi-40 years ayiphathayo ngulo bekhama uDavid noJob elo noDavid kodwa thunywa uThixo uDavid ngeke amenzele uDavid uSawule lozophuma
Makalebalo Saul. This is the era of David. David dynasty. It's this time. Mamlake. Hey, ayimani iBhayibheli. Xa uSawule wayisele xa benenothixo ngokutu wancamela emagqirheni. Esenothixo uSawule wayithe amagqirha mawabula. Akumka kuthixo ngenxa democracy wabhenela emagqirheni. Bonana amagqirha eMzantsi mangakanani. It's a sign uba uyakholaza urhulumente. Nazi le Bhayibhile nibona na masiye 1 Samuel chapter 8. Ba umbuso uza kuwa ubona ngamagqirha amaninzi. Verse number chapter 28, verse. Yeah, verse 7. Verse number 7. Mama mancane ukumkani bekade noThixo ushiwe nguThixo uyoncamela kokhohle lesingeni abavumisi osiyazi ebengibelele wathi mawabulawa amagqirha kuSawule esenoThixo ngoku umkelo uthi ufuna apha amagqirha uyobuza uyovumisa yapha verse 7. Wathi uSawule kubakhonzi bakhe, ngifunelani inkazana enesholofu, ndiye kuyo, ngibuze kuyo. Bathi kuye abakhonzi bakhe, nantiya inkazana enesholofu, e-Endore. uSawule wazenza mntu wumbi, wambatha ngubo zimbi, waya enamadoda amabili. Ngamanye amazwi kuyacaba ngokuqala yakona yiba ngomuntu tshintsha. Ngamanye amazwi umuntu othe engumKristu wayothwasa ukobunye bukumka. Njengoba kunabefundisi beShikhisheliti bayothwasa ezindaweni ezininzi inkokheli ngamagqirha zikobunye ubukumkani. In South Africa there's a kingdom in a kingdom. There's a church in a church. There is a governance in a government. Yeah. Baya bafika kunkazana leyo ebusuku. Wathi khawungivumisele ngeshologu lakho. Igqirha livumisa ngeshologu. Go and start by ishologu yintoni. Ayingomoya kaThixo. But I can tell you, it's another spirit. If umoya awukaThixo automatically ngochafu. Yeah. Yathi inkazana leyo kuye, yabona uyakwazi nawe akwenzileyo uSawule ukuba ubanqamle ezweni abaneshologu nosiyazi. Yini na ukuba uthiyele umphefumulo wami ukuze ndibulawe. Joba mangcwele. Yeka nabantwana beni bathwase ningamaKristu. Kukuza ixesha apho amagqirha ozawuya kuyo uyofuna ukunyanga ufike litshantyaza lona qha. Izifo zizawuphiliswa ngegama likaYesu qha hayi ngempepho. Ngomhlonyana ungafani ukuba ngumhlonyana ngasiyawazi khona eBhayibhelini kodwa le nto yokubusa kuniyovumisa na aba bathwele ngeBhayibheli bevumisa hypnotism bazawuvela amaxoke azawuvela ngoku siphethe ugugula Africa back to God. Yeah. Verse number 10. uSawule wayifungela uYehova esithi, ehleli nje uYehova inene, akuyi kuba natyala ngale ndawo. Yathi inkazana, ngikunyusele bani na? Wathi, nginyusele uSamueli. Yaba
Kwaphela inkazana uSamueli yakhala ngelizwi elikhulu. Yatsho inkazana leyo kuSawule ukuthi, yini na ukuba undikhohlise? Ungusawule wena. Wathi ukumkani kuyo, musa ukoyika. Ubone ntoni na? Yathi inkazana kuSawule, ngibona umnyanya unyuka uphuma emhlabeni. Soze ubone umnyanya xa ungumKristu. It means waseyilahleke kwakudala the moment kuzovala umnyanya eyethu ibhilifu umnyanya akana kwanxaxheba nabaphilayo. Wayivele sele lahleke kakade sayibona umnyanya nje uye kwicala lirongo asiboni iminyanya thina. Akukho budlelane kofileyo nosaphila ebuKristwini. Amen. Shumayeli chapter 1 chapter 9 from verse 4 wehle nami. Kuthiwa ababoni abeva qhamuqhathwa abantu abangula moya wobuxoki oxabanisayo. Verse number 14. Wathi kuye, unjani na ukumila kwawo? Yathi inkazana, kunyuke indoda enkulu, ithe wabu ingubo yokwalela. Wazi ke uSawule ukuba nguSamueli lowo. Okay. Ake niphethe into engayaziyo. Jonga bangwani. Ngexesha kwenzeka lento, leli yaxesha izitshixo zeHadesi beze kuSathane. He will do anything ngela xesha, but not in our time. uYesu xa kuLuka chapter 23 verse 46 ezokhupha umoya uqale kuqala wathini wehla akufika phaya washumayela. That's why sithi uJudas Iscariot ndingathi sisidele uba zange akuquphe because ufike seyipha uJudas. Then wafika washumayela pha uYesu kwi-Abraham bosom. If you read from the Luke chapter 17 kuthiwa ke phaya bonke abaguqukayo baye bonyuswa ukuze kuvuleke amangcwaba. Matthew 27 verse 52 avuleke amangcwaba okomzuzwana abe befile babonga kwizitrata eJerusalem umzuzwana konyukwa. Yayikuqala kweparadise ukuba mayingabe sehla mayibe phezulu. Then umuntu obhubhayo ngoku ongumKristu akehli umphefumulo uyenyuka. Into ayithathileyo bazizithibo. The reason why umnyanya kwakunokwenziwa nantoni ngawo izithibo zabafileyo zasebuSathane yelabashi. Funda. Verse number 15. Wathi uSamueli kuSawule, yini na ukuba undigungqise undinyuse? Wathi uSawule, ngibandezelekile kakhulu. Amafilisti alwa nami. uThixo umkile kum. Akasandiphenduli nangabaprofethi nangamaphupha. Ngikubizela ukuba undazise into engingayenzayo. Wathi uSamueli, yini na ukuba undibuze? uYehova emkile nje kuwe. Waba luthaba lwakho. Oh, sorry. Yeah, waba luthaba lwakho. Yes. Verse number 17. Yes. uYehova uzenzele njengoko wakuthethayo ngami. uYehova ukukrazule esandleni sakho ubukumkani. Kukuhlazulwa democracy. Yeah. Wabunika ummelwane wakho uDavide. Mamela. But one abanam ke ngoku. Yi shift yi renovation of democracy. Chapter 16 Samuel Masi.
What happens here, Bangwale? Samuel, don't worry about Samuel. Tell us, Bangwale, get pressure when Senaleto. Begune Gulf. Phakathi kwamalungisa nabafe bengenathika ekunomsansana nje obukhona. So whatever would happen, because the keys of hate were still in the custody of devil. But what I like, uSaul undigungqiselana, which means iminyanya ayifuni kugungqiswa. Undigungqisela nto liphumle, undimoshelana liphumle Saul. Abafone kumoshwa bafileyo bafile, leave them to rest. Yawushada 16 ngokusamu. Yebangcwele ngoku this is the model yento ezakwenzeka eSouth Africa, this new thing. What is this new thing all about? Njengoba uSaul stands for the government of South Africa. If I were to pinpoint, uSaul could be Dr. Mandela, Saul could be Tatu Mbeki, Saul could be Utatu Zuma, Saul could be Utatu Ramaphosa. Lowo use bukumkani le democracy as the president stand for uSaul Weloxesha. Then uThixo akamisayibuyisela i-pure autocracy. What? Ndizawuvusa indoda yenhliziyo yami ibe ngupresident. Le ndoda yenhliziyo yami nguDavide. Iqhube ngedemocracy. Kodwa ndawubuyisela kwakhona i-theocracy ngokuthi le ndoda ingupresident ilawule ngomoya wami through umprofeti uNathan. Then uDavide engupresident akayi eAmerica kuTrump kungachongo umprofeti. Akukho ba president abozovela uthi kweRussia kanti uthe uthi ungayi. Asina president ozoya eluchabeni kanti uyobulawa. uDavide ubebuza athi Nathan uza kuThixo ndiye na kumaFilistiya athi not now. Alinde uDavide athi Nathan iya zoqo. Ngokwe South Africa kubuyela ke ngoku laa nto yake yakho before renovation of democracy izawukhupha into entsha ithiwe ndim igama lithi yi-pure democratic government. Hallelujah. Ndithe igama wandina uThixo khona ndive babeleli igama ndithe Thixo xa udibanisa i-theocracy ne-democracy kumele bana loo nto ibe yi-pure democratic government. Wathi uThixo yes my son. So the model of the government that we are pursuing now is the pure democratic government of South Africa with the president who fears the law.
Uba ngaba kukhona umuntu ongazaziyo iphasi bekunje kwi-church ibandla likaMuyingcwele belingqinelwa uThixo athele ngababili omnye ngeThansi omnye atolike uThixo lo othethe phambi kwenu asiphakamele sonke masive siphandazele sonke elo nalo azamkelele this impartation time receive the impartation. Yes. Lilo elivangeli Africa back to God. Africa back to God. In a Bible way. Back to God. In a Bible way. Back to God. In a Bible way. Africa. Back to God. MC sangaphambili. MC sangaphambili. Makhatele kulela Bible MC. Masithome izandla zethu. Ulunge kakhulu wena Thixo. Kunjalo nje Nkosi ungcwele uphakeme kakhulu. Siyabulela somana ngokuthi kungekudala asivuleka Thixo amehlo. Enkosi Thixo wethu ngoba awethu sele evulekile. Ngenxa Nkosi yale impartation oyenze kuthi egamele Nkosi Yesu Kristu enkosi moyingcwele ngoba usiphe ingqondo wasipha yonke into namhlanje siyahamba ke somana siyoyenza sinceda kuwe Nkosi uThixo emihleni yonke somana phakama ke Thixo wethu siyabulela
uzuko Thixo lonke nembeko nomsebenzi wonke Thixo oqalileyo somane siyawusilisha ngegazi lakho namandla engqondweni zethu uhlala ungazuphume ngonaphakade kanaphakade amen. Singanikela